Coucou à tous, j'espère que vous allez bien. Azul Flawen. Alors, mon gâteau, il y a assez de demander la recette du gâteau que j'ai publié la dernière fois. Alors, ce gâteau, c'est un mouli cake. Alors, pour cette recette, نحوج زيت ملازين. Voilà. نو 170 غرام من السكر. نروي bien حتى ما يولي bien. ميولي نو 250 غرام الفارينة. نو 10 غرام la levure. Voilà. Meilleur ou le farine bien, à 250 grammes de crème liquide, soit salée, soit c'est liquide. Le résultat est le même. Il n'y a rien qui change. Voilà. Voilà. Mitsolim. On va faire le four à 180 à peu près. Ça dépend les fours. Hein. Mais minimum 180. Alors, tu fais le moule 10 cm. هتهجي ما كيجي البابي دو كويسون الا قاس تعليم البابي كويسون لكن كاطون ونخاص ينفل ويعقو جاره باش يتبع ديريكت البابي نيا سي امبورطون فوالا تسبون مينيموم 45 minutes ما شوك بارابور لا كويسوناد في من كوتو تبيكي الكاطو نول تولي ما يبان خاطئ ما يداد بروبر الموسنون سي سي بون يعمس فوالا هذا نو غاتون غيبوا بيان يحمر بيان مثلا كساد يسمير في لاكري مي صماده تنسيلوفاني كومبليتوم الا قد سيلوفاني باش ديك التشميره الليغ تتجم توت اون نوي داخل الفريجيدير نقدر يقيم داخل فوالا انا عدا لا غاناش on va faire une ganache montée. Alors pour la ganache, on نطف 130 grammes la crème. نزيد نستحمو. نسمري 110 grammes de chocolat 30% de 32%. Voilà. حالا ما تفسي سنانو une feuille de gélatine. نخدم ديجا هو ماني صمان نهكات. نصزم ما سكسما ما الناس تيغير ما داخل. À la fin سنانو 200 millilitres de crème ثاسمات. فوالا هذا المسفلة باش كنا تنسالي ابري اتنغو ما كيس البابي سيلوفان ا كونتاكت فريمون اذا قد تتوشي لا كريمنيا كما تكتشما ريحه يتويتو اتنغير توت اون نوي على الفريجيدير الا قد تنسكي الفخوا لوندومان مي تنسى غاتزيد نكس اون فا لا مونتي فوالا اون فا لا مونتي كوم اون شانتيي بحال ما تموسي بيان. Voilà. Déjà la texture est déjà de base. Alors c'est salé. Voilà. Mithoulia. Déjà que je m'ai gâteau en tranche et tout. Arniras praline et noisettes que j'ai préparé déjà. Après qu'on voit les goûts, on y a et ouais, on a pâte à fruits, tout les goûts et c'est ajveni venez soit le citron, soit les fruits, les framboises, tout il y a plein de garnitures et c'est chacun a ses goûts, chacun a ses envies. Attends notre fall ce qui nous aime bien c'est le sirop il y a une dose de sucre c'est pour ما يسمع ça nous شطح la vanille وني هوال اسخم ميم لا ganache نول تغارني bien la ganache. Voilà. Comme j'ai choisi le praliné noisette, c'est alors la noisette torréfiée qu'on casse et souffle là. Voilà. Et ainsi de suite. حالا ما تفوق كل لي زيطاجنون. حاجة importante. ولا من الديسكا كيويسين تقارو نو غاطو تقارو هنا كما شما تزوار دار داخل زكنا نكارو غاطو ينم هم ديفا بلا يقعد. توجور عروت نفسه وانت نكارو تزور مر داخل باش الكاطون ونا لا فان يقعد بيان حالا ما تفوق ما كاطون وين فوالا تقعد مكسوف لا صلا كرمي يوارنا كنيا خاصو يغوما بيان سي با غراف اتكرم سا فريجيدير توت اون نوي ديقي اسكا نيك صاصيت سولا راس لا شونتيي سولا لا شونتيي اتروموس لا شونتيي سخمري بتيت فلور سي ان غاتو تري سامبل فوالا اي ليجي فسوس parce que je l'ai préparé pour le nouvel an. La laisse après manger, du coup, voilà. C'est un gâteau unifoque. J'espère qu'il y a un doute fait mera
écrivez dans les commentaires, on y répondre. Et je vous dis à bientôt, Inch'Allah. N'oubliez pas de partager et de liker. Bisous, bisous, au revoir.